Bonsoir. Alors on est très émus, très heureux de vous voir si nombreux aujourd'hui sur le plateau de la scène nationale, l'Estive, pour ce troisième rendez-vous de l'Estive Love, un rendez-vous qu'on a imaginé avec Astrid Catala, notre complice de cette soirée et grande orchestratrice de cette soirée, pour célébrer l'amour en ce mois de février et célébrer l'amour comme il se doit, avec la langue, avec les mots, avec la sensibilité, nos sensibilités, les amours, puisqu'évidemment les amours sont pluriels. Et nous avions envie d'ouvrir donc ce rendez-vous à tous ceux et celles qui ont envie de partager leurs textes, qu'il s'agisse de poésie, de prose, de littérature, de chansons, de slam. Et bien évidemment, de proposer aussi à celles et ceux qui le souhaitent de partager leurs textes coup de cœur, leurs récits, leurs histoires qui les touchent particulièrement. Et que tous ensemble, nous soyons réunis pour célébrer l'amour à travers tous ces mots. Et également tous ces mets, puisque nous avons proposé une auberge amoureuse à laquelle vous avez merveilleusement contribué et nous vous en remercions. Nous pourrons ensemble aussi trinquer et goûter à tous ces mets que vous avez préparés. Alors, l'Estive Love, c'est un rendez-vous des passagers du livre. Les passagers du livre, c'est une série de rendez-vous littéraires qui jalonnent toute la saison de l'Estive, à la rencontre d'autrices et d'auteurs d'aujourd'hui, d'ici et d'ailleurs. C'est un rendez-vous que nous concevons et faisons en partenariat avec L'Œil du Souffleur, donc dirigé par Astrid Catala, qui est à la fois comédienne, chanteuse et éditrice, en partenariat avec les médiathèques de Foix-Varilhes, la librairie Sur Majuscule, qui d'ailleurs ce soir vous propose une table de livres d'amour, et également le restaurant Le Phébus, qui en général nous régale, puisque les mots et les mets vont bien ensemble pour les soirées qui suivent ces rendez-vous littéraires. Donc vous pouvez retrouver tous les passagers du livre sur la chaîne YouTube de l'Estive et sur le site lestive.com. Si vous en avez manqué, parce que c'est fort possible ces derniers mois, on a été tous un peu retenus à domicile et donc nous avons filmé tous ces rendez-vous, tout comme nous filmerons aussi le rendez-vous de ce soir, afin que vous puissiez le partager avec toutes celles et ceux que vous aimez. Voilà, donc j'appelle Astrid Catala, que je remercie infiniment pour l'organisation de cette soirée. Et je voudrais saluer et remercier les musiciens qui l'accompagnent et qui ont préparé cette soirée. Gilles Angelo Gazzoli. Gérard Freckmann. Marion Bédred et Zoé Montagu, alias Coco Praline, en tout cas le duo central des Cocos. Des artistes, pour certains, qui étaient déjà là à la première édition de l'Estive Love et que nous avions découvert avec bonheur. Donc merci de votre fidélité, merci d'être au rendez-vous pour célébrer l'amour. Et merci aussi aux 18 participants de cette soirée qui ont bien voulu contribuer par leur poèmes, par leur prose et surtout par leur présence aussi à cette soirée. Voilà. Et merci à vous de les accueillir aussi parce que c'est dans l'énergie commune que nous allons pouvoir goûter tous ces textes tous ensemble, tous ces mots d'amour. Très belle soirée. Ça, c'est Marion. Et Zoé. On va invoquer la déesse de l'amour. Qui est la déesse de l'amour? Vous savez pas? Qui ça?
Aphrodite? Ben oui. Alors connectez-vous sur les ondes d'Aphrodite, s'il vous plaît. En général, quand on la cherche, on la trouve. Et pour parler d'elle, on va invoquer Pierre-Louis, qui a écrit les bijoux. Un diadème d'or ajouré couronne mon front étroit et blanc. 5 chaînettes d'or qui font le tour de mes joues et de mon menton se suspendent aux cheveux par 2 larges agrafes. Sur mes bras qu'envirait Iris, 13 bracelets d'argent s'étagent, qu'ils sont lourds. Mais ce sont des armes, et je sais une ennemie qui en a souffert. Je suis vraiment toute couverte d'or. Mes seins sont cuirassés de 2 pectoraux d'or. Les images des dieux ne sont pas toutes aussi riches que je le suis. Et je porte sur ma robe épaisse une ceinture lamée d'argent. Tu pourras y lire ces vers. Aime-moi éternellement, mais ne sois pas affligé si je te trompe 3 fois par jour. Aime-moi éternellement et ne sois pas affligé si je te trompe 3 fois par jour. Femme fleur, femme feuille, femme escale, j'approche tes rivages. Les gens de ta voix presqu'îlent tes bras, lagune tes mains. Tu es ma plaine en pente douce vers la mer. Chagrin, fuite, sommeil, source. Mon impatience grandit aux échos de tes pas. Tu te retrouveras dans la chute que je réclame. Tu te reconnaîtras dans le miroir que je deviens. Délivre-moi de mes refuges. Nuit bleue, le destin n'a plus de place
n'a plus d'épreuve pour s'accomplir. Je pressens sur ton épaule la brûlure d'un été flamboyant. Je ne crains pas tes silences. Ils sont comme une trêve sur le chemin. Il n'y a pas d'arrogance dans tes gestes. Parfois, quelques caresses attentives à retenir le temps. Voici mes tempes, le sang y cogne. Voici mes mains, je te révèle. Un jour prochain, tu apaiseras le feu de mes lèvres. Pour l'heure, je demeure dans l'enclos préservé de ton ombre. Je ne suis fille de personne. Je ne suis d'aucun pays. Je me réclame des hommes qui aiment la terre comme un fruit. Au gré de l'amour, j'aimerais m'abandonner au rythme des jours et des nuits dévoilées. J'aime le goût d'écume, la saveur des embruns, la douce amertume des brumes du matin. Reverrai-je encore l'automne, le temps des grandes marées, puis l'hiver où tout frissonne, et puis un printemps, et puis l'été, toutes saisons pour aimer. Je ne suis fille de personne, je ne suis d'aucun pays. Je me réclame des hommes qui aiment la terre comme un fruit. Au gré de l'amour, peut-on s'abandonner quand on se souvient ce que sera demain? Contre les humains qui sèment dans leurs coins des forêts d'acier fleurissent de barbelés. Sommes-nous tous si peu de choses, des insectes trop petits? Ne sommes-nous donc plus des hommes pour nous laisser faire ainsi? Est-il encore temps d'aimer? Je ne suis fille de personne. Je ne suis d'aucun pays. Je me réclame des hommes qui aiment la terre comme un fruit. Au gré de l'amour, j'aimerais m'abandonner dans un lit de sable par les vagues bordées, sous le grand soleil avant d'être glacé. Au bruit des abeilles, vivre le temps d'aimer. Je ne suis fille de personne. Je ne suis d'aucun pays. Je me réclame des hommes qui aiment la terre comme un fruit, qui aiment la terre comme un fruit, comme un fruit. Je ne suis pas toujours sage, baby, mais c'est sur ton rivage que je me suis échoué. Au bord de ta route. On est toujours un peu les jouets du hasard, sans doute. On y a mis aussi toute notre bonne volonté à se lancer des amarres pour mieux narguer la mort. Une carte. Une carte s'est lentement dessinée sur ton corps. Juste une esquisse d'abord.
Elle m'a permis de quitter le port pour explorer ces vallées, ces montagnes, ces petits trous perdus, ces plages de sable fin où je reste étendu quand j'ai besoin de me reposer, ces rochers aussi acérés où ma peau se déchire quand je délire un peu trop. Une carte s'est dessinée sur ton corps. Une carte. Il me fallait bien ça pour découvrir ton corps sans m'y perdre. 100 fois pris de vertige, j'aurais pu perdre l'équilibre, mais la chute libre ne faisait pas partie du plan. Une carte s'est dessinée sur ton corps. C'est une carte que tu n'as pas dressée, qui s'offre à moi au fur et à mesure, au gré des pas mal assurés que j'y risque. Et les risques n'étant jamais bien mesurés, je glisse. Le poète dit « La confusion est une femme qu'on aurait préféré ne pas rencontrer ». Je ne comprends pas bien ce genre de message codé, mais ce que je comprends mieux et sans effort, c'est que mes sens ne sont plus sûrs de rien à ton abord. Alors, parfois, pour me rassurer, j'embarque seul à bord de mon radeau de fortune. Je pars à l'assaut des lunes gravitant tout autour de nos terres. Tant que le manque n'est pas trop sévère, je me baigne dans des eaux troubles, juste pour me faire peur. J'assèche d'une traite des sources intarissables. Je roule sous les tables, je roule, mais jamais assez vite, à la poursuite de moi-même. Et je me sème. Le poète dit « Loin du cœur, loin du corps, loin du corps, loin du cœur. » Le poète et moi, on n'est pas d'accord. Moi, je me perds parfois, c'est sûr, mais je te sens toujours en moi. Et quand je frise le naufrage, c'est bien ton visage qui réapparaît. Le poète dit pas mal de conneries en fait. Et puis le poète ne te connaît pas. Le poète parle encore, mais je ne l'écoute pas. Mes yeux retournent vers cette carte pour que mon exploration reparte de plus belle. Je ne suis pas toujours sage, baby, mais c'est sur ton rivage que je me suis échoué. Au bord de ta route. On est toujours un peu les jouets du hasard, sans doute. On y a mis aussi toute notre bonne volonté à se lancer des amarres pour mieux narguer la mort. Une carte s'est dessinée sur ton corps. Une croix sur ton ventre marque l'endroit. Le trésor est là. Il te ressemble sûrement. Il me ressemble aussi. Je ne suis pas toujours sage, baby, parce que ma vie ne m'attendra pas, mais elle n'ira pas non plus sans toi, ni sans lui. Et le poète dit « Ah, l'amour, l'amour, l'amour. Est-ce que vous vous souvenez de vos premières amours, vous? Merci, Zédrine. Vos premières amours, est-ce que vous vous en souvenez? Je dis ça parce que je vais vous faire entendre un texte qui a été enregistré in extremis il y a à peine 2 heures. Et c'est une très très jeune fille, c'est la plus jeune des participantes. Elle a 14 ans. Elle s'appelle Mélissa Albanese. Et elle n'osait pas enregistrer son texte. Alors on avait prévu quelque chose sur le sien, mais qu'on ne va pas faire, parce que sa voix à elle est beaucoup plus forte que la nôtre. On a une ambiance musicale, il me semble, Gilles, non, là-dessus, qu'on va entendre. Puis on va faire rentrer sa voix là-dessus, via cette magnifique technologie. Il paraît qu'avec, on communique. Je ne sais pas si on s'aime davantage, si on s'aime mieux, ou si on s'aime un peu plus mal, encore et encore plus mal. J'espère que non. Mais c'est pas dit. Alors on va entendre la voix de Mélissa Albanese. Si un jour j'en ai le courage, je dirai tout haut mes sentiments, mes sensations, mes sens, sans cesse déstabilisés par ton existence. Toi, tu ne vois pas mon cœur qui bat à chacun de tes gestes, toutes ces lettres à ton adresse, mes efforts et mes prouesses. Seul avec toi, j'oublie mes peurs, j'oublie mes problèmes, j'oublie les heures et tout le système. T'inspires l'impossible, un nouveau style d'amour incompatible, des mots qui respirent et expriment l'imperceptible. Alors j'écoute tous tes mots, j'en deviens presque parano. Je goûte à tes doutes, ta voix me déroute, et je shoote dans l'ivresse d'une tendresse qui attendrit la tigresse qui est en moi. Car tu révèles une force inépuisable, là dans mon torse un truc inexplicable.
Et si tu viens un jour à oublier le sens de ta propre existence, laisse mes paroles guider tes actes dans une danse. Confie-moi ton corps inconsole et laisse-moi t'élever du sol. Tu découvriras alors le pouvoir que tu transmets par ton regard. Un grand merci à Mélissa Albanese. Une place à Ludivine Nesbrun, qui nous fait le plaisir de venir chanter sa chanson « Entre ». Parfois, on ne sait pas, de l'un à l'autre, de l'autre à l'un. Quand il y a du choix. Quand il y a du choix. Parfois, c'est plus compliqué, justement. On est obligé de choisir. Paraît qu'on ne peut pas apprendre les deux. J'ai des murs sans tableau, blanchis à la chaux. 1 sur 3, 1 pour toi, pour le calme et pour moi. Je cultive l'espace, qu'il se fasse une place entre le vide et le plein, entre le tien et le mien. Si je ne peux prédire le jour où tu viendras, je peux danser la joie. Oui, je danse aux éclats. Ce serait me mentir, dire que je n'attends pas. Je te chante déjà, oui, je chante pour toi. J'ai des murs sans tableau, j'ai des murs sans tableau, des tonnes de pinceaux, des couleurs pour les peurs, le bonheur et les fleurs. Je cultive l'espace, qu'il se fasse une place entre le vide et le plein, entre les lignes et les points. Si je ne peux prédire le jour où tu viendras, je peux danser la joie. Oui, je danse aux éclats. Ce serait me mentir, dire que je n'attends pas. Je te chante déjà, oui, je chante pour toi. J'ai des murs sans tableau, d'où jaillissent les échos d'un cœur solitaire, un pécheur mis à terre. Je cultive l'espace, qu'il se fasse une place entre le vide et le plein, entre les sons et les seins. Si je ne peux prédire le jour où tu viendras, je peux danser la joie. Oui, je danse aux éclats. Ce serait me mentir, dire que je n'attends pas. Je te chante
chante déjà. Oui, je chante pour toi. Dans un boudoir, introduisez un cœur bien tendre, sur canapé, laissez s'asseoir et se détendre. Versez une larme de Porto, puis mettez-vous au piano, jouez Chopin avec dédain, égrenez vos accords, et s'il s'endort, alors là, mettez-le dehors. Le second soir, faites revenir ce cœur bien tendre. Faites mijoter 3 bons quarts d'heure à vous attendre. Et s'il n'est pas encore parti, soyez-en sûr, c'est qu'il est pris. Non, il est cuit. Cuit. Il est cuit. Sans vous trahir, laissez frémir, faites attendre encore. Et s'il s'endort, alors là, jetez-le dehors. Le lendemain, il ne tient qu'à vous d'être tendre, tamisez toutes les lumières et sans attendre jouer la farce du grand amour. Dites jamais, dites toujours, et consommez sur canapé. Mais après les transports, ah, s'il s'endort, alors là, foutez-le dehors. Je vis, je meurs, je me brûle et me noie. J'ai chaud extrême en endurant froidure. La vie m'est trop molle et trop dure. J'ai grands ennuis entremêlés de joie. Tout à un coup je ris et je larmoie. Et en plaisir, main, grief, tourment j'endure. Mon bien s'en va et à jamais il dure. Tout en un coup je sèche et je verdois. Ainsi, amour inconstamment me mène. Et quand je pense avoir plus de douleur, sans y penser je me trouve hors de peine. Puis, quand je crois ma joie être certaine et être au haut de mon désiré heure, il me remet en mon premier malheur.
J'ai aimé boire à ta source le vin de la nuit, étancher à ton sein la soif de ma vie. J'ai aimé faire la course dans le noir, l'envie, à tâtons au destin fleuri. Sur ton mont du désir, continuer de croire aux aveux, espérances, aux rêves les plus fous. Il est là mon plaisir, t'écouter jouir dans le noir, serrer dans mes mains la chance d'être à la fois rien, d'être à la fois. J'ai aimé boire à ta source le vin de la nuit, étancher à ton sein la soif de ma vie. J'ai aimé faire la course dans le noir, l'envie, à tâtons au destin fleuri. Sur ton mont du désir, continuer de croire aux aveux, espérances, aux rêves les plus fous. Il est là mon plaisir, t'écouter jouir dans le noir, serrer dans mes mains la chance d'être à la fois rien, d'être à la fois. Mon plaisir d'écouter jouir dans le noir, serrer dans mes mains la chance d'être à la fois rien, d'être à la fois. Il est là mon plaisir d'écouter jouir dans le noir, serrer dans mes mains la chance d'être à la fois rien, d'être à la fois, d'être à la fois rien, d'être à la fois. D'être à la fois rien, d'être à la fois
Il était une fois, une seule fois peut-être, une femme et un homme qui s'aimaient. La maison serait pleine de roses et de guêpes. On y entendrait l'après-midi chanter les vêpres et les raisins couleur de pierre transparente sembleraient dormir au soleil, sous l'ombre lente, comme je t'y aimerais. Je te donne tout mon cœur, qui a 24 ans, et mon esprit moqueur, mon orgueil, et ma poésie de rose blanche. Et pourtant, je ne te connais pas. Tu n'existes pas. C'est seulement que si tu étais vivante, et si tu étais comme moi au fond de la prairie, nous baiserions en riant sous les abeilles blondes près du ruisseau frais, sous les feuilles profondes. Tu aurais l'ombre des noisetiers sur ton oreille, puis nous mènerions une bouche, cessant de rire pour dire notre amour que l'on ne peut pas dire. Et je trouverais sur le rouge de tes lèvres le goût des raisins blonds, des roses rouges et des guêpes. Tout l'univers obéit à l'amour. Belle, séchée, soumettez votre âme. Les autres dieux à ce Dieu font la cour et leur pouvoir est moins doux que sa flamme. Des jeunes cœurs, c'est le suprême bien. Aimer, aimer, tout le reste n'est rien. Sans cet amour, tant d'objets ravissants, lambris dorés, bois, jardins, fontaines, n'ont point d'appât qui soit languissant. Et leurs plaisirs sont moins doux que ses peines. Les jeunes cœurs, c'est le suprême bien. Et aimer, tout le reste n'est rien. Le petit loup s'ébattait dans un joli parterre où poussait la fleur rare, d'autres fleurs qui tout, et loup cueillait les fleurs, se laissait bien faire, mais distraite pourtant. Elle en semait partout et perdait ce qu'elle aime. En réalité, on est bête quand on s'aime. Eh bien, si ce moment est venu pour nous deux, quel mot me direz-vous? Tous ceux qui me viendront, je vais les jeter en pouf sans les mettre en bouquet. Je vous aime. J'étouffe. Je t'aime. Je suis fou, je n'en peux plus. C'est trop dur. Ton nom est dans mon cœur comme dans un grelot. Et tout le temps, Roxane, je frissonne. Tout le temps, le cœur et le grelot s'agitent et le nom sonne. De toi, je me souviens de tout. J'ai tout aimé. Je sais que l'an dernier, un jour, le 12 mai, pour sortir le matin, tu changeas de visage. J'ai tellement pris ta chevelure pour clarté que, comme lorsque on a trop regardé le soleil, on voit sur toute chose après des ronds vermeils. Surtout quand j'ai quitté les feux dont tu m'inondes. Mon regard ébloui pose des taches blondes. De moi. Rencontre virtuelle.
mon cœur en freeride depuis nos échanges. Je l'ai dit au vent, au sable, à l'océan, à tes silences aussi, j'avoue, au soleil. J'ai hurlé à la lune qu'elle le murmure à l'oreille de ton cœur. Ce freestyle imprévu que t'as fait au mien, il vibre encore de nous, à toi. De Simone, de Beauvoir. Je vous aime, pas d'un amour de vacances, d'un amour d'un instant, d'un grand amour dont je veux les tristesses comme les joies, d'un amour où je suis engagée corps et âme, si lourd, si précieux que parfois j'en ai le souffle coupé. De Frida. Ma nuit voudrait voir nos regards et avoir nos regards chargés de désir. Ma nuit ne connaît pas de rêve plus beau. Ma nuit se ferait douce. Ma nuit gémit en silence sa solitude en souvenir de toi. Tu me manques tant. Le jour va bientôt se lever. À Diego. J'aime bien quand on m'obéit au doigt et à l'œil. Merci Jean-Michel. Aimons toujours, aimons encore. Aimons toujours, aimons encore. Quand l'amour s'en va, l'espoir fuit. L'amour, c'est le cri de l'aurore. L'amour, c'est l'hymne de la nuit. Ce que le flot dit au rivage, ce que le vent dit au vieux mont, ce que l'astre dit au nuage, c'est le mot ineffable. Aimons. L'amour fait songer, vivre et croire. Il a peur. Il a pour réchauffer le cœur un rayon de plus que la gloire. Et ce rayon, c'est le bonheur. Aime, qu'on les loue ou les blâme, toujours, les grands cœurs aimeront. Joins cette jeunesse de l'âme à la jeunesse de ton front. Aime, afin de charmer tes heures, afin qu'on voit en tes beaux yeux des voluptés intérieures le sourire mystérieux. Aimons-nous toujours davantage. Unissons-nous mieux chaque jour. Les arbres croissent en feuillage, que notre âme croisse en amour. Soyons le miroir et l'image. Soyons la fleur et le parfum. Les amants qui seuls sous l'ombrage se sentent deux et ne sont qu'un. Les poètes cherchent les belles, la femme, ange aux chastes faveurs, aime à rafraîchir sous ses ailes ses grands fronts brûlants et rêveurs. Venez à nous, beauté touchante, viens à moi, toi, mon bien, ma loi. Ange, viens à moi quand tu chantes et quand tu pleures, viens à moi. Nous seuls comprenons vos extases, car notre esprit n'est point moqueur, car les poètes sont les vases où les femmes versent leur cœur. Moi qui ne cherche dans ce monde que la seule réalité, moi qui laisse fuir comme l'onde tout ce qui n'est que vanité, je préfère, au bien dont s'enivre l'orgueil du soldat ou du roi, l'ombre que tu fais sur mon livre quand ton front se penche sur moi. Toute ambition allumée dans notre esprit, brasier subtil,
tombe en cendres ou vole en fumée, et l'on se dit, qu'en reste-t-il? Tout plaisir, fleur à peine éclose dans notre subtil avril sombre et terni, ses feuilles émeurent, lisses, myrtes ou roses, et l'on se dit, c'est donc fini. L'amour seul reste. Ô noble femme, si tu veux dans ce vil séjour, garder ta foi, garder ton âme, garder ton Dieu, garde l'amour. Conserve en ton cœur, sans rien craindre, dussent-tu pleurer et souffrir, la flamme qui ne peut s'éteindre et la fleur qui ne peut mourir. Victor Hugo. Dans ma pomme, croque avec la peau. Croque donc dans ma pomme, croque s'il le faut. Croque donc dans ma pomme, croque avec la peau. Croque donc dans ma pomme, croque s'il le faut. Avale chacun de mes pépins. Si ça te fait du bien, avale chacun de mes pépins. Avale si tu avales, si tu y tiens. Si tu mords, tu sentiras. Si tu mords, l'alcool coulera. Si tu y mords, le jus moussera. Si tu mords, le lait montera. Savoure mon cœur, mon corps, ma chair. Savoure, laisse du goût des eaux. Savoure mon cœur, mon corps, ma chair. Le corps joli, petit croissant. Croque dans ma pomme, croque avec la peau. Croque dans ma pomme, croque s'il le faut. Croque dans ma pomme, croque avec la peau. Croque dans ma pomme, croque s'il le faut. Vous n'êtes pas d'ici, vous? Ça se voit? Enfin, je veux dire, ça s'entend. Vous ne parlez pas comme nous. Je dis ça, ce n'est pas grave, hein. Du moment que vous êtes sympathique. Sylvie, qui souriant devant mon pouce tendu, vient d'arrêter sa petite Twingo rouge en bord de route pour m'y faire monter aussi naturellement qu'elle aurait invité une amie, à l'accent galopant des rives de Camargue, où aux roseaux ondulés se joignent les effluves des sels marins. Elle connaît si bien la route d'Arles qu'elle la regarde à peine. Sa petite main, posée sur le rebord de la fenêtre, pianote sur la tôle brûlante au rythme des notes de blues qui s'échappent de la radio. Les quelques rides qui accrochent les plis de ses yeux se voient à peine sous l'épais maquillage, subtil rappel, dans ses teintes bordeaux, du rouge des lèvres, des cheveux, des ongles et de la Twingo. Sylvie vient de fermer le salon de coiffure où elle officie tous les jours. Elle grimace légèrement sur les bosses des ralentisseurs. Son dos est lourd du temps passé à rendre belles les chevelures de ses clientes qu'elle connaît depuis toujours et dont les conversations font le quotidien de son bonheur. Je vois que vous portez les cheveux courts. Ça fait longtemps? Quelques années. Je les avais coupés pour aller au Cambodge où j'ai travaillé il y a 3-4 ans. Oh, vous êtes une voyageuse? Comme j'aime les voyageuses. Le Cambodge, ça doit être autre chose là-bas. Les gens y sont très différents de vous et moi, je suppose. Sylvie écoute avec émerveillement le récit des pays qu'elle ne connaît pas et qu'elle imagine avec candeur et délice, comme autant de destinations possibles où elle ne se rendra que par le rêve. Voyez-vous,
Je n'ai jamais quitté la Camargue. J'y ai mes enfants, mon salon, mon chien et mes 2 maris. Et puis, vous savez, quand on est bien quelque part, le monde entier peut s'y mettre. On ne sera pas mieux ailleurs. J'ai jamais trop voyagé non plus. Il faut dire que j'ai construit ma maison avec mon premier mari, et quand je suis passé au 2e, j'ai cultivé mon potager. Entre mes amours et mon potager, je n'ai guère trop eu le temps de voyager. J'aurais aimé, peut-être. La voici perdue dans ses souvenirs, les paupières mi-closes, tapotant le volant au gré des notes de groove qui bercent notre trajet. Puis, comme revenue d'ailleurs, elle reprend en baissant la voix presque sur le ton de la confidence. C'est-à-dire, j'ai quand même eu une grande aventure dans ma vie. J'avais 15 ans. Ma copine Charlotte était amoureuse de son correspondant autrichien. Et à cet âge, vous savez comme l'amour prend des proportions de feu follet. Un jour, elle m'a demandé d'aller avec elle, en Autriche, pour retrouver Wilhelm. C'était son nom. Charlotte et Wilhelm. Pensez-vous, moi qui n'avais jamais été plus loin que Nîmes, me voilà escalader la fenêtre de ma chambre de nuit pour prendre le premier train avec ma copine. Tenez-vous bien, on allait monter dans le train quand ma mère a débarqué, rouge comme ma Twingo tellement elle était en colère. Elle courait derrière nous dans la gare en criant « Reviens, reviens que je te dis, reviens bête de Sylvie !» Et moi, comme une folle, je répondais de tout mon cœur « Si tu ne me laisses pas partir, je ne reviendrai jamais !» Tout le corps de Sylvie semble se remémorer la scène. Je la sens appuyée sur l'accélérateur comme si les foudres maternelles la poursuivaient encore, surveillant de l'œil la route qui défile dans le rétroviseur, rejouant le rôle insolent d'une adolescente fugueuse qui justifiait sa bravade par la raison amoureuse. Il a bien fallu qu'elle me laisse partir, pensez-vous. Elle n'avait pas vraiment le choix. Je suis monté dans le train et le train est parti pour l'Autriche. Charlotte a retrouvé Wilhelm et moi j'ai rencontré Carole. Pendant 2 semaines, nous nous sommes aimés dans une petite ville du sud de l'Autriche, où les adultes ne parlaient pas ma langue, mais où les garçons me comprenaient. Et puis, un jour, vers la fin de l'été, Wilhelm et Carole nous ont accompagnés à la gare et nous sommes remontés dans le train pour Arles. On leur a dit au revoir par la fenêtre, en agitant la main. Ils ont couru jusqu'au bout du quai, comme pour essayer de nous rattraper. Et puis je suis rentré à la maison et je ne suis plus jamais reparti. J'ai commencé à travailler à 17 ans et la vie a passé, doucement. Carole, c'était mon premier, voyez-vous. Voilà. C'était la grande aventure de ma vie. Sylvie n'a pas l'air triste, juste un peu émue. Elle respire un grand coup l'air marin qu'apporte le vent et regarde comme une amoureuse les marais miroitants que traverse la route. C'est-à-dire, comprenez-vous, quand on est bien quelque part, le monde entier pourrait s'y mettre, il ne suffirait pas. Quand quelques minutes plus tard, sa voiture s'éloignera du rond-point où nos routes ont cessé de se suivre, sa petite main s'agitera longtemps par la fenêtre de sa Twingo. Quelque chose me dit que cet au revoir ne m'était pas tant destiné qu'à ce jeune Autrichien qu'elle a aimé là-bas, dans un autre pays, entre 2 trains d'été. Et qu'elle imagine quelquefois l'attendre sur le quai d'une gare, en agitant doucement la main. Quand on est bien quelque part, quand on est bien quelque part. Oh, quand on est bien, quand on est bien, quand on est bien quelque part, quand
on est bien, quand on est bien quelque part. Oh, oh, hey, oh, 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 hey. Quand on est bien quelque part, mais c'est si dur de se trouver bien quelque part. Florilège d'aphorismes. On écoute. Tellement classe qu'elle boit de l'eau dans un verre à vin. Bah voyons. Pour le pyromane amoureux, la flamme est l'avenir de l'homme. Un tiramisu sans amaretto, c'est comme faire l'amour sans saveur. J'aime pas l'amaretto. En s'éternisant sur les préliminaires, on risque de rentrer plus tard. Ben rentre plus tôt. Mantra du maître SM. Je suis mon meilleur allié. Je suis mon meilleur allié. Je suis mon meilleur allié. On avait remarqué. Le dernier homme sur Terre sera une femme. Ben oui, c'est ça. J'aime faire l'amour de manière platonique. Mais pas moi. Viens te coucher et étreins-moi la lumière. Oh non. Sa fellation platonique est divine. Berk. Tu es belle comme un sourire. T'as lu ça dans Marie-Claire? La femme, ce condensé de détails sensuels. C'est tout à fait, oui. Câlin du matin, baiser de satin. Ah, je préfère l'après-midi et où? Le phallocrate est-il également égocentrique? Ben non, avec. La flamme est une lame constamment aiguisée. Arrête. Écrire en pensant à toi, c'est te faire l'amour avec ma plume. Ben n'écris pas. Parfois, vaut mieux pas écrire. C'est clair, non? Allez, Zédrine, en piste, Zédrine. Tu m'as eu la première fois que je t'ai vu. Ton style inédit, si élégant, la courbe de tes yeux souriants, quand tu t'es mordu une lèvre inconsciemment, tu m'as eu. Tu m'as eu avec ton air farfelu, quand tu as raconté 3 fois tes blagues vilaines, quand tu t'es frotté le nez, quand tu as brossé accidentellement ta main contre la mienne. Tu m'as eu. Tu m'as eu quand tu as porté un t-shirt sexy rock vintage, ta forme sous la couette, en pyjama causal sans maquillage, tes cheveux mouillés dans une serviette, ton rire libre d'esprit qui illumine ton visage. Tu m'as eu. Tu m'as eu. Quand tu m'as largué comme un pauvre con sans pitié, t'as pris l'appart, l'argent, cadeau de Noël, tu ne m'as rien laissé sauf larmes, dépression, disque rayé de Jacques Brel, tu m'as eu. Tu m'as eu quand tu t'es placé en victime pour qu'on te plaigne. Violence émotionnelle, c'est moi qui ai pris les châtaignes. Vantarde cruelle, ta grandeur hautaine. Complexe, narcissique, sans chaleur humaine. Cortex égocentrique, arrogance programmée dans ton ADN. Tu m'as eu. Tu m'as eu. Appel manqué, tu ne réponds pas. Tes mensonges et tes excuses, c'est pas toi, c'est moi. Ta tête de méduse, insulte conçue par ton avocat qui tripote mes trépidations. T'as pris tout, ma passion, ma validation, mon approbation. Tu as même pris mon chat.
Mais quand j'ai rencontré ton prof de méditation, à poil, menotté dans la caravane, Marianne, j'ai vite retrouvé mon sang-froid et ma clarté mentale. Tu m'as eu. Et je suis foutu. Et je suis foutu. Et je suis foutu. Et je suis foutu. Fleur des émotions, fleur de tendresse, fragile dans sa détresse, invisible à tes yeux, disparaît dans les cieux. Fleur de bonheur, timide dans son cœur, attentionnée pour aimer, appelle tes baisers. Fleur de liberté, jolie dans ses pensées, lumineuse par ses prières, attend son visionnaire. Fleur de compassion, éteinte sans raison, jaillit pour être aimée, reste mon adoré. Merci. Oui, mon amour. Allons dans tous les sens. Se voir, se sentir, se toucher, se goûter, s'entendre. S'aimer simplement, pas se me voir. Parlons sous l'arbre, vivons cette poésie pas à pas. Le ciel est avec nous. Tu pourras lire ma lettre et fermer les yeux, voir ce que tu ressens et me répondre. Au bonheur de lire ta lettre, parfumée et assurément lumineuse. Du phare, une nuit blanche, des rêves de chute avortés dans des sursauts, des flots de sueur, état liquide, aspiration du matelas, disparition, disparition. Du phare pour faire bonne figure comme du sang sur les lèvres, réhausse du teint blafard, césure du temps, subir la gesticulation du monde autour. Sourire timide, effacé, supporter, rêver l'immobilité d'un souffle léger dans la nuque, d'une surprise enfin d'un baiser soudain, et puis toi, dans un éclair, un soubresaut, le soir enfin une caresse, un repli, un répit. L'ivresse,
au creux du verre ou au creux de tes bras, réconfort velouté, grain du fruit ou de la peau, goûter, mordre, lécher, sentir, embrasser, enlacer, s'étreindre jusqu'à la liesse, s'abreuver de ce nectar de sucre ou de sel, piquant mais jamais âpre, croquer du bout des dents, goût de cerise, une alchimie, une rencontre, des retrouvailles, si près et si loin, souvenir d'une vie passée, envie d'une jeunesse retrouvée dans ses bras tant désirés, si peu avoués puis réunis, fil ténu sur tant d'années, le nord, le sud, la boussole, ma boussole. Un instant, tout réfléchi dans l'absence de forme. Incandescence au firmament, blancheur des corps nus. Des volutes s'échappent comme des astres, encore fumants, évaporés comme la mariée. Suspension au-dessus de l'abîme. Plongé dans les eaux glacées, la chute ou l'envol, un destin. Au lac de tes yeux si profonds, mon corps se perd, se noie, je fonds. Au lac de tes yeux si profonds, je me perds, je me noie. Au lac de tes yeux si profonds, mon corps se perd, se noie, je fonds. Au lac de tes yeux si profonds, je me perds, je me noie. Fais-moi la mer, fais-moi l'été. Suis la rivière pour l'appeler l'eau salée. Fais-moi la mer, fais-moi l'été. Quittons l'hiver pour un baiser salé. Au lac de tes yeux si profonds, mon corps se perd, se noie, je fonds. Au lac de tes yeux si profonds, je me perds, je me noie. Au lac de tes yeux si profonds, mon corps se perd, se noie, je fonds. Au lac de tes yeux si profonds, je me perds, je me noie. Fais-moi la mer, fais-moi l'été. Suis la rivière pour l'appeler l'eau salée. Fais-moi la mer, fais-moi l'été. Quittons l'hiver pour un baiser salé.
Mon corps se perd, se noie, je fonds au lac de tes yeux si profonds. Je me perds, je me noie au lac de tes yeux si profonds. Mon corps se perd, se noie, je fonds au lac de tes yeux si profonds. Je me perds, je me noie. Fais-moi la mer, fais-moi l'été. Suis la rivière pour l'appeler l'eau salée. Fais-moi la mer, fais-moi l'été. Quittons l'hiver pour un baiser salé. Fais-moi la mer, fais-moi l'été. Suis la rivière pour l'appeler l'eau salée. Fais-moi la mer, fais-moi l'été. Quittons l'hiver pour un baiser salé. Pour un baiser salé. Pour un baiser salé. Pour un baiser salé. Oh. J'aurais bien voulu écrire une chanson d'amour. Mais par les temps qui courent, voici enfantin quelques ébats. Prose combat. Hermafro, dites, vous n'êtes pas pressé et traversez tout l'été sur le passage clouté. Le pic vert, pique mon verre à boire, clame le Loir. Il est né, nu, phare, s'habille dans la mare d'un caleçon long, déguste un phare breton. Éphémère papillon, a des hallucinations. Légère libellule, à vélo sur un fil funambule. Une muse s'amuse, joue avec la laie aux osselets. La baleine, bleue, cherche de l'eau. Elle n'a trouvé que nos rejets et des mots roses pour son ami le cachalot. Mais où est donc le renard? Cache sa mélancolie, loin des regards, son ami léopard. Vincent mit l'âne dans un pré vert, s'en vint dans l'autre rejoindre la bête aux 12 pieds qui marche sur la tête. Combien de têtes et de queues? Pour ma progéniture, garde lettres, chiffres jette, page d'écriture préfère, énigmes mathématiques machiavéliques. Je ne sais plus pour qui sont ces serpents qui sifflent sans lunettes. Pour lui ou pour les autres? Alexandrin trace son chemin. Malheureuse Raymonde pense à la fin de ce monde. Mais revenons à nos moutons. Parti à l'estive pour le concert d'Émilie Loiseau. L'aigle ne fait plus son nid dans le stade olympique. Rapace sans passe, ça l'agace. Pour l'oiseau lyre, est interdit, prisonnier, poétique, écrit à l'encre de Chine, un frisson dans les chines. Oiseaux, les plus moqueurs. Marabout, perd la ficelle. Hibou, à l'intérieur. Oiseau migrateur. Pleure, vague à l'âme, réfugié sans bouée, naufragé, abandonné, SOS, Méditerranée. Oiseau messager, milliers, à s'aimer dans les champs de blé.
Un arbre atypique nous interroge. Être ou ne pas être? Telle est l'urgence climatique. La banquise fait ses valises, s'éloigne, paradis blanc. L'ours n'est plus maître au pôle. Tous les maîtres Paul, frères d'âme, maîtresses d'éole, respirent, espèrent une nouvelle ère, enseignent la grammaire de l'eau, de l'air, de Baudelaire. Rossignol prête sa plume à Pierrot la Lune. En vol. Chouette. Petit escargot est enfin arrivé le 24 février avec la hulotte en roulotte, son rock'n'roll sur le dos, adulé, sans apnée. Bonne route à tous les passagers. Faut savoir s'étendre sans se répandre, pauvre Lola. Faut savoir s'étendre sans se répandre, c'est délicat. Ne pas la surprendre, pas l'entreprendre, pauvre Lola. Ne pas la surprendre, pas l'entreprendre de but en bas. Il est des mots tendres qu'elle aime entendre, tendre Lola. Oui, quelques mots tendres devraient attendrir Lola. Ce que ça va rendre, ça va dépendre, pauvre Lola. Ce que ça va rendre, ça va dépendre un peu de toi. On ne peut pas te prendre, tu dois t'en rendre compte, Lola. On ne peut pas te prendre jusqu'au calendre grec, Lola. Bah oui, Nicole. Ah, elle est là. Un peu énervée, je crois. Il y a de quoi. Bah, vu ce qu'elle a écrit. Oh là là. Oh là là. Je te présente l'amour piège. Oui, moi, c'est peut-être un peu... On n'a dit pas de commentaires. Jamais jamais ne vous dirai moindre mot de l'amour. Le renard est piégé. Glorifie-t-il son piège? De son échine brisée fait-il un florilège? Merci. Pas un seul mot, vous dis-je. Au terme de mes jours, j'aurais oublié tout rudiment de ce fourbe qui, de ma pauvre vie, a fait bouger les courbes. Je vais donc essayer de parler d'autre chose. Je ne sais pas, moi, d'arbres, de branches, de roses, du vent frais du matin qui nous a refroidis, de Julie, lovée sous son nouveau parapluie, qui court trop vite vers un garçon qui lui a dit, sérieusement, tendrement, qu'il la trouvait jolie. C'est très vrai, elle l'est, mais combien naïve aussi. On y revient toujours quand on veut l'éviter, cet amour que je hais de l'avoir trop aimé. Et quand je veux varier mes passions, il explose de rire. Ton chemin ne fut pas semé de roses. Tu veux aimer encore, mais d'une autre façon. Élargir le propos, et même aimer les cons. C'est bien toi qui moquais la candide Julie. Aimer Dieu, il n'y en a pas, ou bien il y en a trop. Aimer quoi? Les oiseaux, les ours,
ou les blaireaux, les nuages, la pluie et les petits lapins. Car aimer son prochain comme soi-même reste vain. Je ne m'aime qu'un peu. Mon prochain n'est pas né. Je parle évidemment du prochain fiancé. Je te présente mes excuses, jolie Julie. Vole illico dans les bras du gars qui t'adore, même si, et surtout, la pilule, il te dort. Les mâchoires du piège te seront de velours, mais méfie-toi quand même, on peut mourir d'amour. Prends donc tous les présents que le présent te donne. Écoute le vieux Ronsard et nulle autre personne. Médite la leçon, Julie. Apprends la vie. Cueillez dès aujourd'hui les roses de la vie. Il n'y a pas un autre comme lui, pardi, pour envelopper de roses son hypocrisie de vieux barbon chasseur de candides marquises. Mais c'était si bien dit, plein de paroles exquises, qu'auraient fondu plutôt des monceaux de banquise. Tes amis et toi, Julie, de Ronsard, faux fille. Oui, l'amour est un piège, et qui se laisse prendre souffrira, s'il est franc, de s'être fait surprendre. Il deviendra féroce pour avoir sa vengeance, et c'est un autre cœur qui, mis en pénitence, subira la trahison. Ainsi tourne rond, rond, des pièges de l'amour, le tranquille ronron. Alors cette soirée touche presque à sa fin, presque. La liste est longue, mais on va remercier Raymond Verdier, Michel Sens, Zédrine, Ludivine Nebra, Yannick Garcia-Poirier, Fabrice Delorme, Marie-Raphaël Riotte, Jean-Michel Tartaïr, Gaëtan Fossé, Anne-Laure Grimont, Nicole Acquaroli. Vous avez entendu des textes de Raymond Verdier, de Serge Rezvani, de Zédrine, de Mélissa Albanès, de Ludivine Nebra, de Serge Gainsbourg, de Louise Labbé, des Coco Pralines, La Fontaine Apollinaire, Desnos, James Rostand, Riotte Beauvoir, Frida Kahlo, Victor Hugo, Carlos Valverde, Constance Pupa, Gaëtan Fossé, David Orchard, Anne-Laure Grimont, Denis Pagès, Zoé Montagu, Marion Bédred, Pierre Orsay, encore Serge Gainsbourg et Nicolas Quaroli. Et puis pour finir, vous allez entendre un texte d'Annie Lebrun. Les compositions sur lesquelles vous êtes entrés, sortis et que vous avez entendues tout au long de la soirée ont été composées par Gilles Angelo Gazzoli et moi-même. À la contrebasse, Gérard Frickman. Aux machines, Gilles Angelo Gazzoli. À la guitare, Zoé Montagu, Marion Bedred aux vocalises. L'équipe de l'Estive, un grand merci, qui a concocté... Ah oui, mais c'est pas fini, j'ai dit. Qui a concocté, inventé et œuvré. Et merci à vous tous qui avez fait tout le reste. On va plonger dans une ambiance un peu étrange. Et puis, alors avant d'enchaîner sur Annie Lebrun, on a un invité international surprise. Un poète, un vrai poète, ça existe encore, hein. On l'a vu ce soir, qui va venir, c'était pas prévu, mais on va lui laisser la place, au micro de gauche ou au micro de droite. Alors il prend la gauche. Pierre Soletti pour vous ce soir. C'est un petit peu comme dans les cérémonies des Césars. Quand le nommé arrive et dit au micro, je ne m'y attendais pas, je n'ai rien préparé. Moi, c'est encore pire parce que je m'y attendais un peu et j'ai rien préparé quand même. Pour rester sur le thème de la soirée, le thème amoureux, je vais vous raconter une liaison dangereuse que j'ai entendue à la radio il y a peu de temps. C'était une émission sur Lucchini et donc il y avait un journaliste qui parlait, qui visiblement était connaisseur, adorait ses lectures et il a eu cette phrase magnifique qui m'est restée dans l'oreille. Il a dit, alors il faut que vous ayez les oreilles très rapides pour saisir cette phrase. Il a dit « J'ai beaucoup été au spectacle de Fabrice Lucchini ». Alors bon, moi je
Je vous le dis tout de suite, ça me plairait pas trop que vous pétiez beaucoup à ma lecture, mais cette phrase est assez magique quand même. Ça, c'est une belle liaison. Rose-moi la vie, singe-moi la monnaie, gramme-moi des tonnes, masse-moi la densité, refeuille-moi l'arbre, pivote-moi l'axe, grain-moi de beauté, vire-moi de cutie, chamboule-moi l'océan, égare-moi de train, sillonne-moi le disque, allume-moi la lampe, tout ce que tu veux. Pour tous les poissons rouges qui nagent dans ma tête, pour les sardines qui boitent, pour tout ce qui remue, pour rien, pour glisser dans le meuble de chacun de tes gestes, pour les gaffes plus grosses que moi, pour les manchots du cœur qui ne m'attraperont plus, pour avoir compris que je n'avais rien compris ou qu'il n'y avait rien à comprendre, ce qui revient au même, pour avoir caressé le chat en aboyant, pour avoir laissé tomber quelques atomes au passage, j'aurais voulu t'écrire un poème. Et j'en profite pour vous dire que Pierre et Patrice Soletti et toute leur équipe sont en création en ce moment sur ce plateau. Ils nous ont laissé juste la place pour ce soir. Et demain finit leur résidence de création à l'Estive. Et vous êtes invités à 15h à voir la sortie de résidence de Delta, leur projet qui est en cours et qui mêle musique, poésie, images. Voilà, donc c'est ouvert, c'est gratuit, c'est demain à 15h si vous voulez poursuivre avec Pierre, Patrice et toute l'équipe. Les pâles et fiévreux après-midi des villes, comme les jeunes repasseuses, je vous prends dans la bouche. Ma peur, contre quel soubresaut de la mémoire allons-nous trébucher en courant sur la lande de cette peau que je déchiffre pour la première fois? N'attendez plus que nous nous trouvions entre chiens et loups. Seul, je vous ai déjà piétiné sur mon corps. Dans la forêt vierge de l'ascenseur, vous avez appuyé sur le bouton rouge jusqu'au blocage convulsif de nos plus superbes lianes. Du théâtre humide qui s'écroule à chaque fois reste évasif, les rires écarlates des jambes pour avaler le sillage pirate de nos ventres déployés. Et la longue caresse de parquet ciré sur nos hanches presque blanches de chaleur. Au bord des prairies noires et blanches du lit, un fleuve a coulé, tiède, dans mon oreille renversée. Les quatre coins de la chambre des yeux s'étirent en bandeaux au fond du couloir des muqueuses. C'est au ras des veines que je chevaucherai votre nuque jusqu'à ce que notre voracité s'étale en cape de plomb sur mes épaules tremblantes. Reviendrez-vous toujours aussi triomphant de vos courses solitaires entre les rues de verre pour me cabrer du bout des gants? Elle se laissa lécher en silence jusqu'à ce que le matin passe sur le front des faubourgs. Les draps du jour nous ont jetés dans les assourdissantes citernes bleues des odeurs. Il y a des fesses belles comme l'ombre des pierres sous les pieds brûlants de midi, furtivement. Perpendiculaire à vous, je rejoins la sinueuse pâleur que vous faites irrésistiblement monter dans les herbes translucides de ma colonne vertébrale. Dans les salles de bain, vos grands animaux avides et délicats m'ont tatoué, fardé, parfumé, scalpé, soutenant impitoyablement ma tête devant le miroir liquide de l'inconscience. Il y aura toujours une enfant, livide et souriante au fond de la forêt criminelle de vos érections. Vos rotules, mes jeunes accélérateurs, qui s'enfoncent sous moi en vif argent, les grandes places à la dérive sous la flanelle des doigts. Nous jouerons longtemps avec les dernières bandelettes roses
de nos distances pour les jeter vivantes aux fauves qui avancent dans les galeries de nos cerveaux vides et lisses. La jolie houle des vêtements que la nudité immédiate a déjà engloutis. Je me suis laissée découper par votre ombre ce dimanche d'hiver où vous avez traversé ma vie. Ereva sareve erindesi ereva sareve erindesi sareva sareva erindesi areva sareva erindesi ereve sareve erindesi
attention. Areva, areva, erindesi. Encore ça. Areva, areva, erindesi. La même chose. Areva, areva, erindesi. Encore. Areva, areva, erindesi. Il suffit pas de l'appeler, il faut vraiment l'invoquer, parce que sinon il viendra pas et on en a besoin. Ouais. Erindesi. Encore. Ereva, sareve, erindesi. Ouais. Ereva, sareve, erindesi. Areva, areva, erindesi. Areva, areva, erindesi. Areva, areva, ouais, erindesi. Encore comme ça, ouais. Areva, areva, erindesi. Merci beaucoup, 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 beaucoup. Astrid Catala. Yeah. Merci à vous tous, parce que sans vous, on ne peut pas faire ça. Et à l'année prochaine. Merci, merci. Merci Astrid Catala. Merci Gilangelo Gazzoli. Merci Gérard Frigman. Merci Marion Bédred et Zoé Montagu, les Coco Pralines, que vous pouvez retrouver en concert en Ariège, souvent. Wouh. Et donc demain, rendez-vous avec Patrice et Pierre Soliti, toute l'équipe à 15h pour la sortie de leur résidence. Je voulais faire un remerciement tout particulier à l'équipe de l'Estive qui, en un tour de main, a modifié tout ce plateau pour vous accueillir. Et merci beaucoup à Bruno, à la technique. Oui, Bruno. Merci à Pascal. Merci à nos collègues intermittents et SIAP qui sont là, sans lesquels on ne pourrait pas faire cette saison. Merci beaucoup à Christine Bellouer qui a complètement repensé cet espace pour vous, pour la déco, pour tout ce qui est beau sur cette table et bon à manger aussi. Merci beaucoup Christine. Merci Ada, merci Sabine pour toute cette préparation incroyable. Et vous allez vous régaler avec des mets qui nous viennent des Mille et une nuits. Très très bon restaurant iranien qu'on vous recommande à Foix. La boulangerie Hébrard, les Halles Saint-Volusiens et tout ce que vous avez préparé aussi. Merci beaucoup, merci à tous d'être venus. Merci à tous les poètes qui nous ont enchantés ce soir. Et on continue, on partage à boire, à manger, on continue à discuter. Merci encore, au revoir.